Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík zargói, 24 tarík cúru. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut. Tarík dunúa hoónor motolob óiye dé, aziya bicí kimoti rait aijja lóti cúru óiye, zibá Romzan Córifor mac. Ibár mazé bicí nosíb ola ókkole Romzan Córifor ruza loó fade. Zibá bicí Allar mazé rahámot goré, íbaye Romzan Córifor ruza loó fade, ruzar ebadot gorí fare dé. Te Allar mazé beggúnoré rahámot gorók, aziya ibá e rait cúru óiye, ze rait niki Romzan hoóde cis yían bicí kimoti, Musolmanottí yáttu baró behétorin ebadotor mousum. Allar mazé bosór ibá endila kimoti diyé, bosór ibár mazé bol kéla noó de. Bosór ibá endila kimoti diyé, bosór ibár mazé honókkan duniyabi fitna fosad muúnti noó de. Bosór ibár mazé endila kimoti bosór diyé, bosór ibár mazé honókkan bizinisor baza diyóre aññí Kuran telawot cúri di fariyum, ar aññí osiri cúri diyum, óile oinno ekkán ebadotottí maárum ói zaiyum, biccí síba e bosór noó de. E bosór endila ekkán bosór diyé dé, subhánallah. Úda boiyó, ruzar ek mac age lóti ebadotor silsilar mazé Allar mazé duniyairé bon gorí di félaiye. Bon ói zagói, zindigi bosór, zindigi bosór onorá fúnot dóibo, hode ruzar aibár agottí ruzat mazé bol kéla dibou. Kiyá? Arob ókkol zedún asé, bicí issá bol kélar lai tará fol. Bol kéla bicí de asé, tará saibólla buli kiyal goré. Tóile tará bol kélalla buli ebadot gorí nofarók, hétolla. Duniyai ókkole, duniyair zedún niki sistem ókkol goróinna asé, Islam baade gair muslim ókkol, hítara sistem goré dé, Islam hoóde híbai ebadot gorí nofarók, ítara motamuti torika híba, cóitan loi de tará loi bazaiya, cóitane zeén buddí de, héndilla buddí mozin óile Islamor beruddé ói zagói. Kiyá? Fottí ruzar mazé bol kéla dibou, boli kéla dibou, musara kéla dibou, dusara kéla dibou, tesara kéla dibou, e kiccú táke. Allar mazé bosór ibáre endila kimoti banaiyé, subhánallah. Ar Allaré sini faribálla buli óre duniyair mazé ekkán biyaramó fel goijjé. Hode no, moot no óibo no faribó, añátti óibo hailla, tuáñtti óibo hailla. Endila ekkán duniyair mazé Allar kuduroti, Allaye ekkán endila azab, azab. Bosór ibár mazé Allaye azab diyé dé. Kissú din age onorá fúinno, maiyafuainde rasta rasta neeliyóre thoóñca gorédde. Morotfuain zetará rastat neille hítarar hálot hóraf ói giyói, maiyafuainde yó rastat neeli fucá hamaibólla, musolmanor. Musolmanor maiyafuain ókkol rastat neeliyóre fucá hamaibólla. Aññí yó beçaindor tollok táa forer, aññí uggúa insán hísabe duniyair mazé. Yá híbare gólaiye de, gólaiye, beçi híbare de gór gólaiye de, gólaiye, híbar fóti beçaindor udde gólai félaiye góror mazé, Allar mazé. Ibá héndila kimoti mac. Biyaram yián héndila kimoti gorí Allar mazé honikiyé dabai no fafán gorí éndila gorí óre diyé. Bekkúnore acá gorír biyaram yiánoré, osiyóre Allattú magi, Romzan Córifor macoré kimoti banaibá buli óre aññí bicí acá gorír. Tóile aijja ar kiccú hotábattára loi yiánottí. Japani ókkole hoódde añára duniyairé dabai belac diyum en hoiyé. Yiántu gelde 2-3 háfta age, 3 háfta anik age. Ehón Japanor mazé rasta beça bon gorí diyé. Tará belac dabai dedde hé zagar mazé. Taráttu aicanotor mazé, taráttu endila hálot hóraf ói giyé dé, biyaramó ezzonottú ezzonoré kúle barer. Itarettú itaré zargói, itarettú itaré zargói, bari zargói din bodin. Maincór morar cóinga yó bari zargói. Ar de asé, biyaram homaibaró honó surot hal dahá no zar, uzu uzu lockdown duniyai zen bon gorí diye, eila bon gorí fela foijje. Zará niki añára dabai faiyí, añára tuáñrare belac dabai diyum, en hoil de hodún manúic, no? Tará duniyaire cúkur goijjil, ya duniyaittú cúkur tani loi fela forer. Ken hodde hodde cúkur, ya añára dabai banai faijjí, tuáñrare belac diyum. Lekin ítara ehón ehón tará de asé íba tani loi felar cúkur uldha ói giyói. Bormar mazé 122 zon óiye. Hozon? 122 zon. Tóile kintu aijja 133 zon óiye. 133 zon sorkari babe diklar asé. Tóile yar bade lis no uçé de bout táibo, bekkúne hono ham yián goríyore zaga mozin, dabai gorá mozin, zagat foóñsi no fare. Banumma manúic uddá goná nai de, eçe biyaraimma hontí gona táibo. Giyói giyói furai giyói de, bori de, Assugi meçi gara digói furai giyói, eçe hodé edún ID maidi cek gorá, iín kiccú nai. Eto dóilla thoóñca gorá nai. Yar bade duniyair mazé Ruáingga ókkolóre endila ador muhábbot gorédde ottót Ruáingga ókkolé kiccú kiccú ham gorér. Aró biyaramor hóbor asé, aró bout dóilla hóbor ókkol asé, Ruáinggare nuksan goijjé dé, Ruáinggare nuksan goijjé dé, ar mamlar mazé, de asé, Samilir mazé maramari diyé dé, inor hotá ókkol beci asé, monti aibó. Endila hótara thaimor mazé Ruáingga ókkol nizor gín nize moredde híinore modot goríbolla hoçé, Bangladecótti, Malaysia de, Thailand zadde híinore modot goríbolla, ousíbolla ari. Híin zikká zar, híkka zaibogói. Híntu ousíbolla. Mane ki, modot goríbolla, háiloi nofaredde híinore dóribolla, manúic nomoribolla, manúic duk nofaibólla. Endila de asé, Thailandor edde, Malaysiar, Bangalor, e tin elakat mazé, tinnán elakat doriyar mazé de asé, manúic ókkol táibo. Sek gorí óinna. Endila uggúa sistem banar, zoltitte solti. Doriya sek goríbolla, doriyar mazé de asé, asá zaba gorédde butin. But hísafe gile maincóre, kiyá manúic untú uitará firai der, manúic hodún eçé mori zargói, dalal ókkole gúrai gúrai rakí der. Toi hítararé sek goríbolla yíantu sistem banar deriye duniyawalaye. Toi yían bicí zurot sáñtor. Ar Amerika de Afrika, bicí issá Amerikar mazé bicí manúic moijjé, 46,000, 47,000 foijjonto manúic morer hoddé, ín zañta hotá no. Moijjé de morat mazé eçe Afriki koum edde Ameriki koum bec moijjé. Baátte oinno decótte giyé de hínottí baró. Bicí moijjé Ameriki koum, ya baade Afriki koum. En hoór aziyar. Cótkara 70 fisót. Amerikar koum edde Afrikar koum. Cótkara 70 percent. Kissú kissú zagar mazé 40 percent moijjé de asé hattán toonot. Ar New York City hoódde ziyán, yíanor mazé asé 40 percent en hoór. Oinno oinno cityr mazé cótkara 70 percent. Bidecitta, decitta manúic moijjé de. Ameriki edde Afriki moijjé de. Tóile iín hodún Allar azab. Kiyá duniyair ze honó uggúa elóm, ekka ekka elóm foriyóre matá di neille de, hítare Amerikar citizen loibólla buliyóre Amerikar iye de asé dorza kúli raikké. No? Toi duniyair zedún elóm ola asé, beggín tará loibi. Híkka loi zagói. Toi dec ín kamiyab ói zagói. Ze honókkan decór mazé elóm ola bicí asé, dec ín kamiyab ói zagói. Sistem decór bútore goré diba, taráttu uggúa elóm tákile nizor koumi uggúa, añár decót aññí no gorí, aññí foriyar decót ká thókora háitam bái, en hoitó ba. Te táile dec ín kamiyab ói zagói. Te táile elóm ola beggín tará thani loi zargói. Tóile oinno dec táker na ar. Toi aziya duniyar Trump e ki hoódde? Duniyar Trump e hoódde ki, Donald Trump hoódde, aññí zibá niki baáttu manúic gole de giya asé, bosór bosór uggúa 65,000 baáttu manúic gola ítara. 65,000 baáttu maincóre citizen de de fottí bosór. Tóile e manúic híinore aññí yad asé, 2 macolla bon gorí félar. Nela gola en hoór. 2 macolla en hoór, nai 2 bosórolla en hoór, naki zindigi bosórolla en hoór. Mogor bon gorí félar, aziya bon gorí félaiyé already. Tóile yar baade enda asé aró bicí biyaram loiyóre, beca bicí zagar mazé bicí manúic ókkol moijjé de asé. Ar héndilla Hindustanor mazé bicí moredde asé. Ar Bangladecót tó tura bohút moredde asé, korona biyaram loiyóre. Ar de asé héndilla nizor koumor bútore tura mura moredde asé. Nizor koumor bútore hoçé moredde, hás goríyore eçé. Añára así de eçé. Morer kiyá? Hotá no fúnile more. Hás gorí moot aiccé, lekin hotá no fúnedde. Íte ezzon moriyóre 10-15 zonore aró góror mazé añctho 10 zon asé de ínoré dhattháhanar mazé bilai digiyé. Ínoré ki goijjé? Dhattháhanar mazé ítara site foriyóre uite de giyó hoborstánot. Uite giyói, ze fara fara duñjil uite giyói. Ar 10-15 zonore bazai di giyói. Ar bout biyaraimma asé de, íte tái giyói, lorhorai lorhorai, bafore eçe farai, motor baf de bura, bafore loi giyói, baf hoborstán giyói, maa giyói, fuain sain loi íte dhattháhana lorhorar. Aró kiyé kiyé message dedde ki, hodde añára eçé hodde zeçé niki manúic ókkol safety security diyóre cúndor gorí zeçé manúic ókkol biyaram faile motor ikká ikká loi zaiyóre gom zagar mazé rakóba sorkare. honó mikká raké. Mane, tuáñra sorkare gom zagat raké, en hoiyóre bout ki mesej ókkol der ba, tuáñra sek do, cúndor gorí tuáñra dase sek dito no zadde kiyólla, biyaram dóra foille uikká uikká loi zaibo buli, en buli eri loi zagói de, eriyó gom gorí raké en hoódde. Éilla hoór, mani tuáñra dase sek diyóre, biyaram faile eçé gom zagat aizogói, eçé ódede dabai ocúd sorkare cúndor gorí gorér en hoór. Tóile cis hínor bútotti ekkán point. Añára ítara dabai gorér bóliyóre tarár uldha fatari duniya agagura lekíyore bonnai goríyum. Aijja Malaysia sorkare Malaysia mazé zaga der bóliyóre hítarar koumoré uldha fatari goríyum. Arobor sorkare Rohingyare zaga der bóliyóre Rohingyare, Rohingyaye tarare mone hoóde héndilla uldha fatari. Aññí nizor leká nize fori uddá no zani. Rohingyattú honó mikká zaiyóre, Rohingya citizen nái de hétolla honikká zaiyóre bála mozbuti elóm fori no fare. Mozbuti elóm hoódde íba duniyait solibólla ar. Toi akérotor elómo fori no fare. Fore di íte ar dilla ói zagói. Afriki biya gorí boi táke, beçiyain óileyo Afriki loi boi táke, beçain óileyo Afriki biya gorí boi táke. Kiyólla, eçé ar koumor ham goittó no sa, koum foñsa ói zagói, ítara salak ói zagói, ítara barik ói zagói. Ze de decót za, hé decót tái zagói, ar nuaiyé, maa bafor kermosolla uddá hamot no gole. Tóile añáráre elóm te fori no fare. Ekka ekka ABC lekí zani, alif be lekí zani de híin loi ól fatari goríyore tará guñça koumoré nac gorí dibolla bóliyore. Tui ezzonolla bóliyore, guñça koum. Aijja Malaysiar mazé so, ól fatari hator tatalaince matalaince ABCD lekí zane de hítara sodor bodor gorí, dorhás mariyore. 100%-or mazé Eçiyar maincór ijjot 100% asé. Rohingyar ijjot 30% accíl Malaysiar mazé. 30% ijjot accíl Malaysiat. Aijja híntu 3%-ot aigiyói ijjot. Kiyólla? E hatgana kaji kaku foijjé de híin loi sodor bodor gorónor zoriya, alif be foijjé de híin loi sodor bodor gorónor zoriya. Zaga yíanot héndilla. Twitter account gorá tiya, 1000 tiya diyóre zodi 2000 tiya hóssa gorí, Twitteror uggúa account kúli, héçe kissú intin gorí, éilla zodi tiya diyóre gorá foittó bóli ar nogoittó. Endilla norom ói giyói ze zattú zetókkon mone hoó hétókkonot kúli fare, zattú mone hoó de héndilla, zar mone hoó, zar zendilla hotá mukótti aiyé héndilla óre lekí diyóre, gura koumor uore fil goríbo de mamala yían te hoói no fare. Hoói fariba de barik walaibálla goré de. Gura koum nuksanit. Eçé yó endilla. Diyán zagar mazé añárar bicí de asé, tinnán zagar mazé bicí ador goré de héçe bútore. Ekkán Arobor mazé, ekkán Bangalor mazé, ekkán Malaysiar mazé. Rohingya koumoré tin zagat duniyar mazé sobse behétor ador goré de héçe, e tin zagar mazé. Bangalor mazé bicí ador goré. Allaye rahámot gorouk. Hás gorí Arobor mazé bicí rahámot goré. Háite loite uddá Rohingya koumoré saá. Soilte fitte saá, gura decór uzu uddá kiyal goré. Zimmadar buli buzé. Gura koumor zimmadar buli buzé. Dusra Malaysia. Rohingya koum Malaysia zaiyóre, yíanottú boddi hozon hon decór mazé giyói foóñicce honó hísab nái. Kiyór duara hás gorí dec yíanot zai faronor zoriya, eçe táito doonor zoriya. Híntu oinno decót zai farór. Toi aijja dec ziín ziín añára tái farir, ador goré añáráre bicí, hítararé aijja Cebóilla kelattúr kelair añára. Cebóilla kelattúr hoóde iín añára eçe uggúa Rohingya zubanor mazé hotá asé. Aijja añára Cebóilla kelattúr kelair. Talar ma buzíbolla toufik douk, bekkúnore Allah rahmot gorouk. Hás gorí Romzan Córif yián bicí kimoti thaim, yiánor mazé dua goró, Allaye bekkúnore rahmot goró fán. Ar sóiyi mozin de asé, koumolla, bafalla, sintalla, nizolla, nizor ebadotolla, foro duniyaittú zaibolla, duniyait táibolla, bekkúnolla dua goró hás gorí. Ei rasta yián bade ar kiccú nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.